Tuni a i Bible coaching class a tel ding a hun hon piate tengteng i Toupa Jesu Khrist min in i na chibai kon buk masa hi. Ahi a, zan a hun masa a i etna hi. Khelh ngaihdamna tang ka hih ziakin a license bangin a, license a hoihlou lam a zang in a, khelhna ut dandan ka hih thei diam chihna toh kisai kha i deal zek a, i en zek a. Huai nungin, tuna hiai toh kisai neukha chik a ban sunzom zek leng uthuai ka sa. Piangthakte kha Pathian hon deal dan a tuam a, piangthakloute kha Pathian a deal dan tuam ahi. Huan a khelhna toh kisai leng, pianthak nung a khelhna toh pianthak ma khelhna te leh kibang lou lai hi, i theih ding uthuai sa ka hi. Khelhna toh kisai hi mimal hi, piangthakloute ahi hi mi bu khelhna kha phimzang khat a va gu kita hen aw, saipi a va gu hita zong leh gu ta hi veve. In khelhna a neu in a lian hita leh a vek a khelhna tengteng kha gawt mun kha tum di hi mai ve. Piangthakloute a maw. Ahihhangin a, piangthak sate'n a khelhna a hih uleh, huai a khelhnate uh ziak a gawt mun lut di hi nawnlou ve. Thei chiang a? Ngaihdamna tangte, Khrist a ngaihdamna tangte a ding a, khelhna toh kisai kha leitung a a om hun un a, a dam sung un a, pianthak nung un a, khelhna a va hih khak toh uleh leng, huai khelhna hihte uh ziak a gawt mun a lut di hi nawnlou ve. Himahleh piangthaklou mi bekte bel, khelhna neu chik khat ahih leh leng, ahih lou ding khelhna ahih leh leng, hih ding ahih kei leh leng khelhna hi thou maw. Hih dingte ahih lou leh huai khelhnate leng gawt mun lut veve di. Hileh hiaite bel gawt mun lut nawnlou di. Pathian in a deal dan hong tuam ahi chih theih di ahi maw. Huaiziakin kha, hiai toh kisai kha, khelhna man sihna ahi chih i Laisiangthou a kha, piangthakloute a di toh, piangthak sate hinkhua di toh kigen a, kitokpol ahih ziakin kha, huai Laisiangthou khen dan neng kha i siam zek kei leh bel, i theih zek kei a leh bel, den chiang a piangthakloute a di address na khong, piangthak sate a di va address kha ek ek mawk. Thei chiang le? A piangthaklou pi khat khong piangthak sate a di dan a va gen gen kha mawk chih i leh bel, dik ngeilou di chihna chu. Thei chiang maw. Huaiziak hiai kal khat khen khiak kha poimoh mahmah a, saulou in en leng uthuai sa hi. Hebrute bung 9 tang 27 bang a i sim leh, huan mihing a dingin khatvei sih seh ahi a, huai nungin vaihawmna om ding chi. Hiai sih seh ahi maw. Mihing a chih chu mihing tengteng ahihleh, hiai kha kuate a deuh leh, piangthakte a, piangthakloute a deuh. A vek a mihing tengteng tun. Ahihleh chu, mi kuahiam khat a pianthak zoh nung a chu, mi khelhna ziak a sihna kichi pen kha, hiai pen kha, piangthakte a ding a leh apply theihlouh di chu. A ziak chu piangthak sate vaihawmna mai ding nawnlou ding. Thei chiang a? Vaihawmna mai ding nawnlou ding, khelhna leng Jesu Khrist a vaihawmsak a om khin ta, khelhna pan suaktate a ding a kha, hiai Bible verse kha applicable nawnlou ahi chu. Thei chiang maw? Huaiziakin kha, hiai i et di kha, mihing a dingin khatvei sih seh ahi, huai nungin vaihawmna a om ding, sih seh, sihna toh kisai a, en leng, en leh. Bible in a chi a, ginglou mite leh piangthakloute a ding, ana gen khenkhat om a, te gen bangin a. Huai kha khatvei sih seh ahi chi. Amau hong piankhiak ni akipan a, a sih ni di uh leh kifix khin ta hi ve, Laisiangthou gen an maw. A si dia piang ei voi. Mihing kha a hing dia kuamah kipiang hilou. A si dia kipiang hi ei ve. Thei di uh kha. Leitung a i hong piankhiak kha si ding a kipiang hi a. Huaiziakin a piang himhim kha khatvei te mihing a dia si dia hi chih theih di hi. Huai sihna pen kuamah pel theilou. A hun a tun ma leh kuamah si lou ding. A hun a tun nung a leh kuamah hing nawnlou ding. Hiai kha piangthakloute a dia Pathian fix khat a bawl om ei ve. Hileh, huai akipan mi khat hong piangthak a, piangthakna hinkhua hon nei a, Pathian ngaihdamna hong tan chiangin kha, thil lui teng a bang a, thil hong thak ta hi chia kikhek vilvel ei ve. Huaiziakin kha, piangthakte a dingin a, na hinkhua pen bang leng, na sih hun ding kifix nawnlou ahi chih thei leng uthuai sa hi ve. Bangziak ahia chih leh, na hinkhua pen kha, na Christian hinkhua a, suksau leh hi thei, suktom leh hi thei ve. Hiai kha Laisiangthou mun tampi a kimu ei ve. Khenkhatte hinkhua suksau in a om a, khenkhatte hinkhua kin deuh a suktom a om a. Hiai kha Laisiangthou a i muhdan ahi. Huaiziakin a, ginglou mite a ding a hinkhua uh kha, a sih di uh, a pian akipan a sih di uh fix a om ngei hi a. Himahleh pianthakna neih khit nungin chu i hinkhua kha, i pianthak ni akipan a kha, i sih hun di kifix nawnlou ahi. Chi leng leh kha kigen khial na gingta lou kei ve. I theihsiamna ding in a, hiai a, Hezekia hinkhua pan neu khat chik en leng uthuai sa hi. Kumpi Hezekia in kha, Pathian thei mi ahi a, Pathian lau mi ahi a, zawlneite zahtak, zawlneite thumang ahi a, hoihtak in a Pathian na ana sem a, hiai prophecy tungtawn in Khrist sihna ding toh kisai bang leh aman kha, ana gen khe khak thil tampi om ve Hezekia in maw, Isaiah kha. Ahihleh hiai Hezekia kha a hinkhua hoih mahmah, Pathian lam ahi ngam a. Ni khat hong damlou zenzen in chin. Hong damlou, hong damlou, nak tak hong damlou in huchi ni thakhat in a zawlnei sawl in hong om a. Zawlnei in a gen a, Hezekia, na innkuan vai ding gel fel in. Dam zou nawnlou ding ahi, si ding ahi hong chi top mawk e chiang a. Lau hia bang a, heh hia bang kithei lou. Amah leng Pathian mai hong kun ei ta ve. As mai zen aw, Toupa, na mai a lungtang hoih kim a. Maw, ka damsung a na mitmuh a thil hoih pente hi ing a. Hehpihtakin ka hinna hon hoihsak lai in chia. Thum ei ve, hiai a thumna maw, en sim zual leh. Kumpipate nihna bung 20 tang 3-na. Toupa aw, na ma a thutak leh lungtang hoih, lungtang hoih kimpu a ka om zel dan leh, na mitmuh a thil hoih ka hih zel dan, hehpihtakin thei gige in, chi in a thum a, huan Hezekia kah petmah in a kap a, chi. Hiai Hezekia kha piangthak diktakte ading a a lim a shadow ve. Inn ua kha hong kap in Pathian mai hong kun. Toupa, na mitmuh a diktak a ka gamtatnate, na mitmuh a hoihtak ka theih tawp suak hoih ka hihnate maw, ka thilhihte leh na mu vek a na thei ahi, huaite thei in aw. Thum ei ve. Ahihleh bang a chi leh, zawlnei hong pai in a, zawlnei in a, hichi'n a chi a, Laisiangthou ah. Second Kings, Kumpipate nihna bung 20 tang 5 apan tang 6 ah. Kik nawn inla, ka mite heutu Hezekia kiangah gen in. Toupa na pu David Pathian in hichi'n a chi, na thumnate ka za, na khitui kia leng ka mu hi. Ngai in, ka hon damsak ding, ni thum ni in Toupa inn ah na hoh tou ding. Huan na damsung kumte kum 15 in ka sausak ding. Ahihleh hiai ahi, Pathian in a thumna a za a, a khitui a mu a, a kahnate a za a, Pathian lungtang a dawt kha a, huchiin Pathian a zawlnei hon sawl in a, Hezekia aw, na thumna ka na za, na khituite ka na mu, huaiziakin a, na damsung kumte kum 15 in ka hih sau ding. Hiai, damsung kumte hih sau theihna Pathian in amah khut a nei ve. Hiai pen ginglou mite hilou, piangthak diktakte ahi ve. Huaiziakin kha, hiai kumpipa Hezekia in kha, kum 15 behlap a hinkhua hong om pen, nak lungdam huai na in chia maw. Huaiziakin piangthak diktak na hi a, na hinkhua a, ngaihdamna, Khrist ngaihdamna taktak tang na hih leh, mi ngaihdam theihlouh ka nei kei na, ngaihdam theihlouh ka nei kei na chihte hilou hi. Ngaihdam ding, huai ngaihdamna hinkhua toh kalsuan a, moral sin niteng hinkhua i hihkhelhnate bang leng, Toupa hon panpih in hi ut nawnlou ka hi chia. Amah deihdan a nong pai chiang kha, na khituite, huai khelhna, na zongsat thilte, na douna, na khitui luangte, na thumnate Pathian in za hi, huaiziakin kha, leitung hinkhua mahmah bang leng, hong dam sawt di. Dam theihna toh, na hinkhua hon zang thei na hi, chih kha thei leng uthuai sa hi maw. I Laisiangthou in a, hinna suksau kha ana gen mah a. Hezekia te, dena gen bangin maw, Hezekia kum 15 kha, Pathian a hinna ana susau a, Ephesate bung 6 tang 2 akipan tang 3 sim leh, na nu leh na pa zahtakin, hiai tuh thupiak chiam nei masapen ahi. Huchiin nang adingin a hoih dia, lei ah leng na dam sawt ding hi. Dam sawtna, khansauna kichi pen hi, piangthak diktakte ading a kha, ana poimoh mahmah hi. Laisiangthou in a, Christian hinkhua Pathian deihlam a na hing a, amah lungtuak a na hing leh, na hinkhua leng khansauna hong kibehlap ding a. Huchilou a na ut dandan a hing na hih leh bel suktom thei ahi chih kha i Laisiangthou in a mu ahi. Laisiangthou in a hinna a behlap, a suksau tampi muh ding om kei a. Himahleh, hiai a muh ding om sese chu, hichi dan om ahi chih a chetna ding a Pathian ana koih ei ve. Himahleh, hinna a suktom maw, hinkhua a suktom kha tamzaw ve i Laisiangthou i muh kha. Tuni'n huaite kha sau lou en leng uthuai sa hi. I Laisiangthou a i simna, Paunakte bung 10 tang 27 hiai chi'n a chi a. Toupa kihtakin nite a sausak a. Hih nite chu na hinna maw a sausak a. Himahleh migilou kumte hihtom ahi ding, chi ve leh. Huaiziakin a, migiloute a leng hihtom theih ahihleh hi mi hoihte a leng hih sau di chihna. Huaiziakin hiai a migilou a chih pen kha, huai a piangthak loute gen hilou in chin, piangthak sa thumang lou tate, thumang lou Pathian thumang lou piangthak sa chu hi lele. Ngaihdamna la tang in, ngaihdamna ut dandan a leu a leu, thu a ut dandan a om a, license bang a ana zang hial khop a om huchibang available, huaite hinkhua hih tawm di chi, hiai mi khial a chih maw. Gilou mi a chihte kha, piangthak loute gen hilou in chin, piangthak sa lak a leh a gilou om ei ve. Ta bang leh gilou, a gilou lou, a thumang te om ve leh maw. Huai bang dan in kha. Hiaite gen ahi chih thei leng uthuai sa. Hinna suktom a omte, Laisiangthou bangzah hiam a kimu a, huaite kha khat en suk leng uthuai sa e. Kumpi Saul, Kumpi Saul, mulkimhuai taka Gilboa tang a, vuallel Israel kumpipa thah a omna khong. I Laisiangthou bang a chi a, sim leh. Chronicle khatna, bung 10 tang 13 pan 14 a sim leh. Huchiin Toupa tungah tatlekna a hih a, Toupa thu a zuih louh ziakin Saul a si ta. Chi ve. Dawizawl aisan siam thu a dot ziakin, huai a thu, huai a thukanna, Toupa akipan thu a kal louh ziakin, huaiziakin amah a that a, gamtuh Jesai tapa David lam a pe ta hi. Hiai a Saul khelhnate nou leh. Tatlekna ahi a, tatlekna. Na gamtat khempeuh na thilhihte zaw Pathian in a, leitung a om na hi a, leivui a siam na hi a, na character na thei mahmah, na tatnate thei hi leh. Huai na gamtatnate hong lek luat chiang a i ve gen kha. Saul bang leng Pathian chance pe lou hi, thah lou hi chu hi leh. A gamtatte bang leng, gamtangtang Pathian thei hi leh, hong lek lou ta huaiziak. Tatlekna i chih kha, tatlek lou mahmah ta. Chihna gen ahi chu. Huai tatlekna hi a, huan a, a thu a zuih louh ziakin a, dawizawl aisan siam thu a dot ziakin a, dawi khong zawl, dawizawlte khong thu va dong mawk. Thei siam e? Tulai pau dan leh khut lamte khong ensak. Maibi, maiba chihte khong va tai, tai mai. Koi lam hiam khong a min hih thei ahi chihte khong la delh vut mai maw. Huchibangte kha piangthak diktakte a ding a, hiai bang thil na hih a, ahihleh bel Pathian in kha, na hinna leh sutom thei zaw mah hi chih theih di ve. Saul hinkhua bang kha, genthei huai ve. Pathian thaunilh a tung in a. Tomchik sung kumpi dia sem hilou ve. Ni a kumpi hihna pen kha. Pathian toh tel lou a kha. Kum tampi hinkhua na zang ei ve. Huaiziakin hiai pen kha. Piangthak sa Pathian thu zui lou te a ding a, etsakna ding a Pathian hiai na gelh ei ve. I theisiam di maw. Huai mah bangin a. Hiai na thei uh hia. A picture na mu na theihsiamna chiang na nei uh hia. Anania leh Safira te ve. Thukhun Thak a leh kigelh maw. Anania leh Safira te a mu a. Tua Anania leh Safira te'n kha gam a zuak ua. Ua gam zuak man uh kha. A kimkhat a inn a koih un a, a kimkhat nungzuite kiang tawi, nungzuite kiang pia in a. Nungzuite kiang Peter kiang a. Ka gam zuak uh hiai zah ahi aman a chi a. Leh Peter ana thei a. Bang ding a Kha Siangthou Pathian khem ding a na lungsim uh kim in ahia. Hiai zah chauh in maw, hiai zah in maw na gam na zuak uh. Hi a taktak ahi. Zuau va gen uh. Bang a chi leh Laisiangthou in a. Kin deuh mai a kha huai a. Anania si. Huai zoh a Safira leng si nawn. A nupa huai si ngal un. Pathian in a. Hiaite nupa piangthak diktak ahi ua. Disciples leh ahi ua. Gingtu lak a leh ahi uh. A piangthak lou ziak Pathian that hilou ziak. Piangthak nailou hi vet leh bel Pathian in kha chance pe lai di ve. Hileh piangthak diktak ahi ziak mah ua kha Pathian immediately a kha a hinna uh lai ve. A ziak chu Khrist saptuam hong kikhangtou ding, saptuam hong kilamtou ding a, mite'n a lauhna ding ua. Kha Siangthou Pathian hichi dan a hi maw chih a theihna ding ua kha. Immediately a Pathian example a a thah suk ei ve. Huaiziakin kha hiai chi, chi maw leh, Nasepte bung 5 tang 11-na. Huan, saptuamte tengteng leh, huai thu za peuhmahte'n a lau ta mahmah uhi, chi. Huaiziakin kha, Christian piangthak hinkhua hoihtak a, bang a piangthak na hi taktak a, Christian ngaihdamna tang taktak na hi a leh bel, Pathian a ding a, example a pang thei na hi chih, na kithei di hi. A hoih lam a pang di maw, Anania Safira te dandan example na ut hia. Ahihkeileh chu a hoih lam a example hih di uh chihna hi chu maw. Huaiziakin kha, piangthakte kha mawk. Hichia hinkhua kha. Piangthak ka na ve leh, vangam lut ka na ve leh. Chi'n. Mahni hinkhua hing tou dandan hing chih pen kha, zuau hi chu. Hiam maw. Huaiziakin kha, Pathian in kha, a deal dan a tuam mahmah hi chi. Anania Safira te tungtawn in mu thei kha, a hinna uh suk tawm gei mai maw. Huai bang dan in a, Korin saptuam a leh thil tung khat om a. Den deuh leh zan zik leh gen kha zek a. Pasal leh numei kal thanghuaina. Numei, pasal khat in a. a nu nawn, a stepmother kha, kipawlna thanghuai toh ana kipawl ua. Huai thu kha saptuam ah hong kilang khia a. Huai a zahtak a zum malak sangin a kichapousakna nei in a. A kichapousakna bang ahia chih leh, i khelhna tengteng ngaidam ve leh, Pathian ngaidam tai ve leh, i leitung i chih pen kha, i om nai voi. Huaiziakin ka ut ut hi leng leng Pathian ka hinna la di hi chia. Vangam kai di ka hi chia, advantage ana la, ana zang khial kha. Huaiziakin kha, bang a chi a leh, i Laisiangthou in a, mi huchibang zaw a kha Toupa ni a hotdam ahih theihna dingin, a sat uh hihmang dingin Setan pe leng ka chi hi. Sawltak Paul in kha a kha bel tunglam ah Jesu Khrist a di, ni a dingin a hotdam hi ding a, himahleh a taksa pen Setan khut ah suksiat ding, hihmang dingin pe khia ni chi. Huai dan tak chu Pathian venbitna tang kha nawnlou ding, Pathian kepna tang kha nawnlou ding, Setan a ut dandan a nuai di chihna hi. Huaiziakin kha leitung hinkhua bang leng, Pathian in tua ding a leh hon kha zan thei hi chi thei di. Hinkhua kha sutom thei, ahihkeileh subuai gai thei Pathian in kha. Saul bang leh Kha Siang a kha in a nutsiat khit nung a kha, Pathian a kipan in kha gilou in a va tok buai chi. Pathian a kipan kha gilou in tok buai chi. Te chi na? Pathian a ut leh kha gilou leh zang thei ahi chi thei di ahi. Maw, huaiziakin kha, piangthak diktakte kha, dinmun theih kei leh bel, poi mahmah ding ahi. Huaiziakin kha, Pathian hon deal dan kha, tuam ahi chi thei ni. Huan a, Toupa van toh kisai. Maw, Korin saptuam ah leng, Toupa van toh kisai kha, Lord's Supper, chi leh sacrament toh kisai kha ana buai kha ua. Khenkhatten zahtak lou in a, eng bawl in a, chiamnuih bawl in a, ana hih kha ua. A bawm, a vante khong, thil tuamtuamte kha ana hih kha ua. Huchiin a Sawltak Paul in bang a chi a leh, hiai bang thil na hih uh, Toupa vante, Toupa nitak ankuangte, zahna toh hilou a, engbawlna toh, thanghuaina toh, chiamnuihna toh na hih mawngmawng ziak un kha, mi tampite na lak ua kha a hat kei ua, maw, weak a hat kei ua, tampite na zawngkhal ua, damlouhna na tuak ua, tampite leh na ihmu na si ua hi chi. Huaiziakin kha, piangthak diktak, Khrist a ngaihdamna diktak tangte kha, na hinkhua kha, Pathian khut a om liuliau hi chi thei ding ahi ve. Huaiziakin a, Pathian vante khong i zahtak a, biakin a om, tuni'n a, inn a na sofa om leh leng, na ngai hi a, huan na deal dandan a biakin a sofa te na deal thei hilou hi. Inn a chair na nei a, na chair te na ut leh na khen na tuan a, na ut leh na pek a, na ut leh na lawn a, leh biakin van ahihleh bel, biakin van a chair omte bang leh, a deal dan kibang lou ding. Huaiziakin a, na microphone hita hen aw, i music system hita hen aw, i compound na sa hita hen aw, i biakin huangte hita hen aw, i gate te hita hen aw, i tutphah thil bangkim i neih teng kha Pathian a van a i zat neihte kha, zahtakna toh i et kei a, i engbawlna toh, simmawhna toh, i gamtat khak zenzen leh Pathian in huaite khong kha, nak zak dah lua in, Korin saptuam ah leng a om ziakin kha, tampi'n a hat kei lou ua, tampi'n a nat lou ua, a zawngkhal lou ua, even tampi mahmah si lou hi chi top hi. Huaiziakin kha, Pathian kha, ginglou mite kha hon deal a kha tuam lou mahmah hi chih kha i theih ngai ve. Huai hi kimawk leh bel buaihuaipi kha om nei ve. Huaiziakin kha i Laisiangthou i muh dan in kha, bang a chi a leh, Johan kha khatna bung 5 tang 16 na maw leh, kuapeuhmah in a unau sihna khop hilou khelhna hih in mu leh a ngetsak ding, huchiin Pathian in a ngen mi kiangah sihna khop hilou khelhna hihte adingin hinna a pe ding hi. Sihna khop khelhna a om a, huchibang lam ah a ngetsak ding ka chi kei hi. I Laisiangthou i muh dan in a, piangthaksate adingin sihna tantun khelhna a om ahi. Sihna chu a physical death, taksa sihna gen ei ve. A hun chiam lou a maw, a hun lou a sihna. Pathian hinna suktom theih gen pen kha. Piangthak diktak, khelh ngaihdamna bukim tangtang toh tangte adingin hi, sihna tun khelhna a om a, huan a, sihna tun hial lou khelhna a om a, huai chu bang ahia chih leh, God kawm a hoihna siam, i chih Pathian maw, hiai kha om ei ve. Huaiziakin kha, i Pathian kha, mawk deal hetlou di ei ve. Huaiziak piangthak khinte kha Pathian hon deal dan tuam liuliau ahi a, piangthak loute toh leh kibang lou hi. Huaiziakin kha, i pilvanna di chu bang ahia chih leh, khovel ah sihna tantun khelhna a om a, huaite a om a. Huan a sihna tantun hial lou khelhna leng a om a. Himahleh huai a, sihna tantun bang khelhna hi dia, sihna tantun lou bang khelhna hi dia, chih huai a judge tu di pen kha ei kihi lou ei chu. Pathian ahih ziakin kha, Pathian in kha thei mahmah hi. Huai lungsim nei in a i Christian hinkhua hing leng. Tuni'n a Christian hin, i Christian bang leng tua sang bang in a, i hoih zaw diam chih bang ngaihtuahna om ei ve maw. Biakin kia Christian hinkhua hing in, a polam a Christian leh hi nawnlou bang khop a i om pen kha, sinsakna in leh, ana thu pom mahmah din ka ngaihtuah hi. Huaiziakin kha, hiai hi, pianthak ma leh pianthak nung a khelhnate, a chi tuam, hi tuan lou hileh Pathian hon deal dan kibang lou hi chih thei leng uthuai sa hi. Tuni a gen theih leh, i kup theih a tan hi a, tampi gen nop om lai a, himahleh banah en toutou di hi manin a, hiaite hi, hoihtakin ngaihtuah zom tou leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente, tan chiang in vualzawl hen aw.